My people, my people, my country people, wahala dey. Finally, finally, they want to open an investigation on this case. We have been waiting for this day. Yes. We don dey wait for today. Today is here now. This one dey say e shock you. E shock me, my people. I no lie. I no expect am. We did not see it coming. We no know say na so e go be o. We no know say a day like this will come. Even when they tell me, she just dey look, she no fit talk. She just dey look them. You know when something happen to you, you go dey hear things like rumor, okay? You never really believe that this person is involved because people just dey talk am, but there's no proof. And after like a year, somebody go call you, go say, "I want to confess." Hey God. You go dey ask the person, say, "What do you want to confess? Wetin you wan confess?" The person go tell you say, "We need to meet face to face. I don't want it in recording because these people are bad people." Really? You don't want it in recording. Na im make come tell am say, "I can't come to see you. But I get teams of my legal teams. This is their number. Book an appointment. Make una see. Then they will get back to me." Na the hotel manager go say, "Ah, perfect. It's good. Give me their number." He go call them. Na him make come carry number give the man. He come call the legal team, say, "I see o." They come say, "No problem." They go book appointment. They go even record the man sef. No be as they reach there, the man come say he get wetin he wan tell them. They say yes, make e go ahead. Say me don already tell them part of it. He say na him be the hotel manager for Lagos. They come ask am say, "Wetin be the name of the hotel?" The man come talk am. The guy come write am. The guy come say, "Okay." He wan record am. The boy say no. He no want me record am. That's why he said he want to see you face to face. He no want me record am. And I said, "Why you no want me record am?" I said, "No. If Jude Ekwensu hear his voice, that means they will kpai him and his family." Say because they carry am swear say if he talk, something go happen with am to his family. So that's the reason why he no go wan record. But he want to tell una, make una do una private investigation, go to the school and check. Now in Lagos, is no problem. He go write everything down. My people, this life, people are wicked. I say this life, people, they are wicked. Yes. Do you know that Juju Ekwensu and him mama, they arrive for that hotel? a day before the buying of Kambili. And when they come, they came with native doctor. The way the man dress, say they book three rooms. He come tell the man say he no go allow this man to stay here. The Ekwensu and Yoyoyo tell am say make e no worry. They will be quiet, private, nothing go happen. Then they say okay. They come pay am a very big money. Na backyard dem for dey do something. Dem plenty when he arrange the whole thing. So now, my people, he said he saw everything wey dem do. Dem go buy things. He just dey monitor them. The boys dem come. Dem rent car. Dem stay for the room where dem get camera. Dem dey do meeting how dem take go the school. He said he saw everything. Now, but dem no tell am say dem wan kpai anybody. But dem look suspicious. Their movement, their waka, everything they were doing looked suspicious. He come ask somebody, say, "You know this woman?" Now he tell am say, "Yes." Say, "Na this woman na dey date Yul Edochie." I said, "Okay." Now, because I no be the one wey wife say he no go gree. He cannot be Kaja. He come say yes. Say, now he come go online. Now he come hear the story. Now he come say, "Okay, now make dem no go house." That's why they dey hotel. And they carry four rooms. And they pay for 2 days for the four rooms. The boys were there. The Ekwensu and Yul were in one room. Im mama dey one room. The native doctor and those kinsmen dey one room. Say they carry four rooms. Now they carry. He come dey monitor them. Even that morning wey they go the boys school, he saw them with the bag. That yellow bag with gifts and everything, he saw them where they were leaving. As they came back, he saw them. When the news burst out that day, the next morning they check out. As the news burst out, they check out. The car wey dey bring them, wey they rent, he even see the driver. The driver still carry them go airport. They went back to Enugu. Immediately the news came out because say they just comot, e no reach like 30 minutes na him hear the news. My people, wahala dey o. There's problem o. They planned this thing very well. It was well planned. They plan am. They plan am like say tomorrow no dey. Everything was well set up, well planned. He said Judy Ekwensu and him mama, they know something wey happen to that boy. Because they dey Lagos for 3 days. And the waka wey they waka, and they paying huge of money not to tell anybody say they were in Lagos or they lodge in their hotel. That is the main one. So now there we go say, ah, ah, if this family no want make people know say they dey Lagos, because they told him to off camera in case of police investigation, which they turned the camera off for that 3 days. These people are wicked. Una buy ticket, lodge in hotel, pay hotel manager, off camera, carry out una dirty job, una things wey una do, just to cover up, and you guys left. Una comot. After una complete una pray. So now, Wetin be una benefit? What is your gain in this thing that you people did? After taking this boy, wetin una benefit? Look at una life today. How una life dey now? How una life e take dey now? What have changed in your life? What have you guys achieved? What have you guys achieved? Nothing. Absolutely nothing. Bad thing for this life, you no dey pay o. But anything wey you do for this life, you shall reap. That's the message I have for you people today. Now, May Edochie legal team, they go swing into action now. See more evidence to gather, and they will bring back the case. That is something about some people don't understand. People don't just close cases like that. No. It can take 2 years, it can take 3 years, they go reopen case and they go judge the matter. Guys, share, comment, and like. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless. Bye, guys.